a attiré la soifée de Dieu cette soirée? Qui a attiré la soifée, une assoiffée de Dieu? Mais la soifée de Dieu ne se lâche pas, ne se fatigue pas. Ils peuvent être debout à adorer pendant 2 heures, pendant 3 heures. J'aimerais encourager la soifée en cette soirée. Oublie ton voisin. Oublie ta voisine. Adore Dieu comme tu ne l'as jamais fait avant. S'il faut que tu pries, prie. S'il faut que tu parles la langue, parle la langue. Si tu as la conviction de venir te coucher devant l'autel, fais-le. Si tu as la conviction peut-être de sortir dans les alliés, fais-le. C'est une convocation des assoiffés ce soir. La sauva la gavette, la famille et tout ça va. Saint-Esprit de Dieu, nous t'honorons ce soir. Saint-Esprit de Dieu, nous t'honorons ce soir. Nous ne sommes pas arrivés ici à honorer une personnalité. Nous ne sommes pas arrivés ici pour honorer quelqu'un. Nous sommes arrivés en ce lieu pour honorer toi, Dieu, le véritable, l'authentique, l'excellent, le formidable. C'est toi, Dieu, que nous sommes arrivés à honorer. Nous ne sommes pas venus honorer les noms. Saint-Esprit de Dieu, lorsque tu es honoré, tu honores aussi les enfants. Lorsque tu es présent, tu apportes la guérison. Lorsque tu es présent, tu apportes la transformation. Lorsque tu es présent, tu apportes le bon gloire. Lorsque tu es présent, on parle des titres avancés. Lorsque tu es présent, le jour doit calme. Aïe, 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 aïe,
C'est ensoleillé. Monte, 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 monte. Dans les montagnes, monte, monte, monte. Monte, monte, monte dans les montagnes. Asala là-bas. Il était pour la gadia. Il était pour la il a su là-bas. C'est dans l'atmosphère. Il est ici. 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 Il est ici.
ma vie.